Praise the Lord, Isor nam sob ke Jai Masih, aro bishi din bishi aro moi ekta video loina ase. Ami ministry olop busy thakishe, etu para video. Loina ahibo para nai. Aro aji ami ekta topic share kuribole ase. Aro apni khan sob ashirwad pabole ase koina. Aro moi request kuri ase, apni khan prayerfully, patiently hunibi koina. Ami khan jani ase, etia election ahibole ase ami khan. Election aha time te moikhan ekdom environment to change hoi jai. Aro environment ekdom alag ekta hoi jai. Alag alag kisim manu, aro alag incident, aro alag kotha koa, ena bishi huni pai de moikhan. Hoile bi ami khan aji ki sabole ase koile toh, kiman manu vote dibole ase, etu khan ki janibo lage, etu moi share kuribo mon ase. Proverbs chapter 14:34 te moikhan ki sai ase koile toh, etu ase, bhal kam kurishe koile toh, etu sob ke ashish ase, aro bia kam kurishe koile toh, sob ke sorom ekta, bia ekta nidiye koishe de. Etu foundation la koa ase. Ami khan etia kineka vote dibo, ami khan ki hisab para vote dibo, jodi ami khan bhal para vote dishe koile toh, bhal manu ke vote dishe koile toh, prayerfully vote dishe koile toh, etu sob khan ke khushi anibo, sob bosti ke, sob village, town, sob ke khushi anibo. Aro jodi moikhan bia hoina intention para ami khan vote dishe koile ki hobo koile toh, etu sob manu karne bia hoi jabo. Sob destroy hoi jabo, sob manu dukh pabole ase de. Etu koa ase foundation. Etu moikhan first vote dia te, etia vote dibole ase, etu foundation ase de. Ami khan kineka dibo? Jodi moikhan bhal foundation dishe koile, bhal vote dishe koile, bhal manu ke dishe koile toh, etu manu toh bhal kuri jabo, aro sob manu blessing pabo. Hoile bi etu manu bia manu ke dishe koile toh ki hobo? Dukh pai na whole etu ami khan dukh pai thakibo koishe de. Proverbs 11:4 te likhi na ase. Etu ki likhi na ase koile ami khan sob jani ase. Etu koa nisna, poisha tu ekdom useless hoi jai de. Ketia moikhan Isor logote age ahi jai, Isor ke face kuri jai, to poisha tu ekdom eko nathaka nisna ase, useless ase, poisha tu ekdom worthless ase, eku bi nai. Ami khan Isor age te ahi jai aro Isor punishment moikhan kha time te etu poisha tu eku di cholabo naparibo, eku bi nakuribo de, napara hoi jabo. Aro hosa para, bhal para niyom thaki na, bhal para obedient hoi na thakishe koile toh, ami khan life tu bachi jabo. Ami khan life tu safe hoi jabo koishe de. Ki koa ase koile toh, jodi ami galti kurle, galti kuri jaile toh, ami toh atma harai jabo, ami toh mori jabo koi ase. Hoile bi, ami toh hosa dhuri na thaki, hosa kam kuri jaishe koile toh, ki hobo? Etu tu ami khan la jibon ketia nahobo, ami khan jibon tu bachi jabo koi ase. Proverbs 9:10 te koa ase, ami wisdom tu, moikhan opor te wisdom ahishe koile tu ami khan Isor ke bhoi lagibo koi ase de. Aro Isor ke respect kuribo koishe. Isor ke bhoi lagibo means, moikhan ki kuri ase, ami khan bhabi ami khan ekla ase, moi la family ekla jani ase, enka bhabna kuri thaki de. Hoile bi Isor tu etu huni ase, Isor tu sai ase, ami ki kam kuri ase. Etu para Isor la wisdom loi na moikhan age barishe koile toh, etu bhoi nakha hoi jabo. Manu para apni ke jabardasti kurile bi apni bhoi nakhabo. Aro ena kurishe koile toh ami khan respect pai koishe. Isor ke moikhan bishi respect dibole pari jai koishe de. Isor laga knowledge tu moikhan paishe koile toh moikhan ke tu aguai kore aro bhal kuribo diye de, bia kuribo nadiye. Etu tu bhal kuribo diye. Isor knowledge paishe koile. Enika rasta khan bi moikhan sai pai de. Etu rasta tu bishi bhal thake. Hoile bi ki hoi, etu rasta berai jaile toh ami khan dukh pai jai, mori jai. Moikhan aji karne moikhan bishi bhal lagi thakibo pare. Moi aji paishe etu, moi etu poisha paishe koina bishi khushi pabo pare. Aro ami berai thakibo pare. Hoile bi ki hoi, etu tu waste hoi jai koishe, etu dukh pai jai tar para. Etia moi ekta passage kobo mon thaka la ki ase, Proverbs laga 6:16 to 19 ete bhal kotha likhi na ase de. Ami apni khan ke hunai dibo. Etu koa toh, etu ki koa ase koile toh, what the Lord hates, etu point koa ase, Isor toh ki khushi napai. Etu moikhan sabo de. Yate koa ase, "The Lord hates these seven things." Isor tu etu satta cheez tu olop bi khushi napai, bardas nakore koishe de. Etu ki ase moikhan sabo de. Chuku bishi pride thaka chuku tu Isor tu khushi napai koishe de. Aro jiba tu misa koa etu khushi napai koishe Isor tu. Aro hath tu innocent manu ke morai dia etu khushi napai koishe de. Aro kunba mon khan tu bia kam kuribole, evil kam kuribole plan kura etu ke Isor khushi napai koishe. Jai kena evil things, bia kam kuribole etu khushi napai. Court te jai kena misa misi la witness dia etu Isor khushi napai koishe de. Aro manu family jai kena family te chugli kurna enka jhagara kura Isor etu khushi, etu satta cheez tu Isor khushi napai koishe de. Aro ami khan jani ase etu election te etu satta cheez tu hoi de. Etu satta cheez tu election te hoi. Chuku bia, phutani ekta hoi jai. Phutani ekta hoi jabo, poisa la lalchi hoi jabo, poisa moi bishi pabo koina phutani ekta hoi jai. Aro ena para election te ketia manu ke morai bi morai di thake de, morai diye, misa kotha koi, witness kore, chor kore, manu ke jukhom kore, sob etu khan moikhan crime kore. Kile means etu poisa lobole mon jai, moikhan bishi poisa lobole mon jai koina moikhan etu ena kuri thake koishe. Hoile bi Isor etu khushi napai koishe de. Yate Proverbs 16:3 likhi na ase, "Apni Isor phale ahi jabi, etu khan nakuri na Isor phale ahi jabi koile toh Isor para apni ke modot kuribo koishe, modot kuribo koishe de. Apni ki kurile bi Isor toh modot kuribole ase koishe. Ena hoishe koile apni success hobo koishe de." Chor kurina etu cholabole na, etu sosta para jai jai de. Etu ekko useful nahobo, apni bi dukh pai jabo koishe. Hoile bi hosa para moikhan birai jaishe koile toh, hosa moikhan bisari jaishe koile toh, etu ashirwad pabo koishe de. Ami khan sabi etia election ahi ase, moikhan kunba poisa khitabole ase, kunba gari dishe koile etu moi labh hoi jabo. Moi tu poisa pabole manu ke anibo, thokabo. Moi manu ke, candidate khan ke moi thokai dibo. Moi ena kuribo. Bishi evil, ekdam bhabna bia bia ena kuri jai de. Ena kuri jai etu bishi de ami khan right person ke vote na dia para moikhan bishi dukh pai thake. Sabi, moikhan ekbar etu poisa loishe, loi kena moikhan etu khabo, for example, kiba saman kini loishe de. Etu hi ase toh. Hoile bi ami khan right person ke, Isor ke age rakhi na moikhan jodi vote dishe koile ki hobo koile toh, Isor para ami khan la prarthana hunibo. Aro kun manu ke dia ase koile toh, moikhan prayerful dishe koile Isor tai ke kotha kuribole ase toh. Isor tai kotha kurina tai ami khan la bosti karne, ami khan la town karne, moikhan city karne tai kam kuri dibo de. Etu ase. For example, moi dibo, ami khan poisa loi kena etu koa nishina etu khai dibo, etu waste hoi jabo. Ek din ek mahina karne ase de. Hoile bi sabi. Hoile bi ami khan whole kiman year moikhan rasta bia thakibo. To moikhan etu practical bhabi sabo de. Ami khan practical bhabi sabo. Ketia bosti khan de jai, ami khan gari de ki hoi, gari bia hoi jabo, etu bumper lagi jai, oil seal leak hoi jai, skid kuri jai, kunba skid kurina giri na mori bi jai ase, rasta bia thaka karne enka ase. Rasta bia thaka karne enka hoina ase. Sabi, etu whole kiman sal election aha tok etu face kuribole ase toh moikhan. Etu face kuri jabo toh. To apni la, ami la poisa kiman kharcha hobo? Ekbar jaina, bosti jaina ahishe, for example, bosti jaina ahishe, ahi kena gari repair kurishe. Aro ekbar jaishe, repair, etu now and then, moikhan, for example, 10,000 moi loi kena ase candidate pra. Ami etu loi kena moi vote dibo koi ase de. Etu 10,000 tu moi rakhi kena ase. 10,000 moi phone kinishe, na ki kurishe, kapar kinishe, ki kinishe, kini loishe de. Hoile bi moi bosti jai ase koile toh, ki ase koile toh, tate ami la gari damage hoi ase. Eman spoil hoi ase gari. Tyre bia hoi jai ase. Pura niche te mari na chinda hoise, mobil leak hoi jaise. To kina hobo? Tare ekbar para 3,000, 4,000 kharcha hoi jabo. Ekbar gari banaise, 3-4 hajar to kharcha hoi jai de. Ena hoi kena etu 3-4 hajar ami khan bosti khan para jabo. Bishi jai toh kunba toh, bishi jai jai bosti khan te. Ena milai se koile tai nearly 51 lakh to kharcha hoi jai ase toh. Etu bichare na skid khai na manu muri bi jai ase, jokhom bi pai ase, hospital te lakh lakh phelai ase toh. Kunba toh life harai jai ase toh. Sabi, ami khan manu ase de, moikhan khali ekbar karne bhabi thake. Ekbar karne bhabe moikhan. Hoile bi etu kiman sal te ami khan ashirbad pabo, etu na bisare na moikhan ekbar loi na enjoy kuribo bisare de. Ami khan la loss ase etu. Etu para ami through etu video ki kobo mon ase koile toh, Isor ke bhoi khaibi, Isor ke age rakhi na moikhan vote dibo. Aro candidate kiman ase tahan karne prarthana kuribo. Isor kun para apni para chuni dia la ase, tai ke jitibo dibi. Ena koina Isor moikhan ke janibo dibi. Nahole Isor, ami etu ke vote dibole ase, tai ke apni kotha kuri dibi, tai ke moikhan la bosti te, moikhan la town te bhal kam kuribo dibi koina ena kurishe koile toh Isor kile nahunibo? Koa nisina Isor toh hosa mon para bisarishe koile etu la prarthana toh diye koishe de. Etu nisina ami toh short video te apni request kuri ase. Ami khan ki ki bhabna na hoi jabo de, ekbar karne bhabna na hobo hoile bi ami khan toh moikhan etu kiman years etu party rule kuribole ase, etu time te sob ashirwad hoina khushi para moikhan thakibo karne etu kuribo de. Aru election te moikhan poisa khan nalobo lage, ami khan manu ke namaribo lage, manu ke gali nadibo lage, enika ase de. Aru enka ase koile manu ekdum poisa la pakla ekta hoishe thake de. Etu bishi bia ase, enka bia ase. Aru kunba tu ena etu bi koi de, Jesus para moi ke poisa di ase niki? Ena koina bi koi de. Etu candidate para moi ke poisa dia para moi aji ena kuri ase, ena bi kuri ase. Ekdum bia hoi jaise moikhan. Isor ke bi, Jesus ke bi moikhan hisab nakura hoi jaise de. Etu koa nisina ami khan etu prithibi thaka toh ami khan etu atma karne ase, moikhan atma bachi kena sob ase. Ami khan muri ja piche te toh, ami khan bishi late hole, mora piche moikhan eku bi correction, eku bi kuribo napara hoi jabo. Etu para ami khan jinda thaka time te faithfully thaki na, Isor toh ki dishe, kiman dishe, etu para thaki kena, etu loi na khushi hoi na Isor ke dhanyabad di na, Isor la mahima kuri moikhan thakibo lage de. Etu para moi kiman manu sai ase, sob request kuri ase, apni khan etu message tu pathai dibi. Etu ami khan this time election tu moikhan Isor la hath te dibo. Poisa la loi na etu nakuribo, Isor hath dibo, Isor para tai la mon icha para etu ke jitai dibi. Aru etu manu he tai moikhan la society karne bhal kam kuribole ase. Etu para etu video sa karne bishi thanks. Isor para sob ke ashish kuribo. Jai Masih, praise the Lord.